Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kisah tentang para sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Dengan mendengarkan kisah-kisah ini akan menambah kecintaan kita, ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh kehidupan yang sukses yang Allah Subhanahu wa taala ridho kepada Rasulullah SAW dan para sahabat-sahabatnya. Maka untuk itu kita perlu mendengarkan dan mencontoh kehidupan mereka. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang larangan Rasulullah SAW menfitnah saudara se-Islam. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katanya, seorang lelaki telah menfitnah dengan menceritakan keburukan orang lain di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Bangunlah kamu, persaksian kamu tidak diterima." Lelaki itu berkata, "Ya Rasulullah, saya tidak akan mengulanginya lagi." Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Kamu berpagi-pagi dengan mempermainkan Al-Quran. Barang siapa yang beriman dengan Al-Quran, maka tidak halal baginya untuk menghalalkan apa saja yang diharamkan oleh Al-Quran itu." Dilanjutkan kisah antara Khalid dan Sa'ad. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Tariq bin Shihab, katanya, telah terjadi perselisihan antara Khalid dan Sa'ad radhiyallahu anhum. Lalu seorang lelaki memfitnah Khalid di hadapan Sa'ad. Maka Sa'ad berkata kepada lelaki itu, "Jauh sekali, sesungguhnya perbedaan pendapat antara kami tidaklah memberi kesan kepada agama kami." Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Tariq serupa dengan hadis ini. Dilanjutkan kisah tentang Rasulullah SAW melarang mengupat seorang lelaki yang dirajam. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dan Abu Daud dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, Al-Aslami datang menemui Rasulullah SAW dan menyatakan bahawa dirinya telah melakukan zina dengan seorang wanita. Ia menyatakan demikian sebanyak 4 kali di hadapan Rasulullah SAW. Setiap kali Al-Aslami itu mengaku dan membuat kesaksian itu, Rasulullah SAW memalingkan wajahnya dari Al-Aslami. Kemudian Rasulullah SAW memerintahkan agar Al-Aslami dirajam. Ketika itu Rasulullah SAW mendengar salah seorang sahabatnya berkata kepada sahabat yang lain, "Lihatlah lelaki itu Al-Aslami. Ia telah membongkar kejahatannya, walaupun Allah telah menutupinya. Akhirnya ia dirajam seperti anjing." Rasulullah SAW terdiam setelah mendengar perkataan sahabat itu. Setelah berjalan beberapa langkah, Rasulullah SAW sampai di satu tempat yang terdapat bangkai seekor himar terbaring dalam keadaan kedua kakinya terangkat ke atas. Rasulullah SAW bertanya, "Di mana si fulan dan si fulan?" Mereka menyahut, "Kami di sini." Rasulullah SAW bersabda kepada mereka, "Turunlah kalian dari keledai dan makanlah himar ini." Kedua lelaki itu berkata, "Ya Nabi Allah, Allah mengampunimu. Siapakah yang mau makan bangkai ini?" Maka Rasulullah SAW bersabda, "Engkau telah berkata mengenai saudaramu tadi, perbuatan itu lebih buruk dari memakan bangkai ini. Demi dia yang memegang nyawaku dalam genggamannya, bahwa ia As-Aslami sekarang berada dalam sungai-sungai di dalam surga." Sebagaimana dalam Al-Kanz, dikeluarkan juga oleh Ibnu Hibban dalam kitab sahihnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu serupa dengan hadis di atas, sebagaimana
juga dalam At-Targhib dan dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab serupa di atas dengan ringkasan, disahihkan oleh Ibnu Hibban sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Hafiz dari Al-Fath, dikeluarkan oleh Abdul Razak dari Ibnu Al-Munkadar bahawa Nabi SAW telah merajam seorang wanita. Beberapa orang dari kaum muslimin berkata, amalan wanita ini telah binasa dan batal. Maka Rasulullah SAW bersabda, tidak, bahkan itu merupakan kifarah bagi kejahatannya dan kamu akan dihisap atas apa yang kamu ucapkan. Al-Kanz. Dilanjutkan kisah tentang keterangan Aisyah dan Zaid bin Aslam mengenai Safiyah dan seorang wanita lainnya. Dikeluarkan oleh Abu Dawud, At-Tirmizi dan Al-Baihaqi dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, aku berkata kepada Rasulullah SAW, apakah cukup bagi engkau bahawa Safiyah isteri Nabi adalah seumpama ini? Beberapa perawi mengatakan bahawa yang dimaksud oleh Aisyah itu adalah bahawa Safiyah itu bertumbuh pendek. Maka setelah mendengar perkataan itu, Rasulullah SAW bersabda, kamu telah mengatakan suatu kalimat yang seandainya kalimat itu dicampurkan ke dalam air laut, niscaya akan mengubah rasa air laut itu. Kata Aisyah lagi, aku meniru-niru gaya seseorang kepada Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW bersabda, aku tidak suka kamu meniru-niru gaya seseorang walaupun aku mempunyai ini dan itu. At-Tirmizi mengatakan bahawa hadis ini sahih. Dalam riwayat Abu Daud dikatakan bahawa unta kepunyaan Safiyah terserang sakit. Ketika itu Zainab pun mempunyai seekor unta simpanan. Maka Rasulullah SAW bersabda kepada Zainab, berikanlah untamu kepadanya. Zainab berkata, apakah aku patut memberikan untaku kepada wanita Yahudi itu? Mendengar perkataan Zainab itu, Rasulullah SAW menjadi marah sehingga beliau tidak datang memenuhi giliran Zainab pada bulan Zulhijjah, Muharram dan Safar. Sebagaimana dalam Al-Targhib dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad seperti itu dengan pernyataan bahawa Rasulullah SAW tidak datang menemui Zainab pada bulan Zulhijjah, Muharram dan dalam 2 atau 3 bulan. Rasulullah SAW tidak datang menemuinya. Kata Zainab, sehingga aku merasa berputus asa karenanya. Dalam riwayat Ibnu Abi Ad-Dunya katanya, aku berkata kepada seorang wanita, sedangkan ketika itu aku sedang berada di samping Rasulullah SAW, sesungguhnya wanita ini panjang atau tinggi. Maka Rasulullah SAW bersabda, meludahlah kamu, meludahlah kamu. Maka aku pun meludah dan aku melihat beberapa potong daging dalam ludahku itu. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Zaid bin Aslam, ia berkata, Rasulullah SAW sedang jatuh sakit hingga menyebabkan meninggal dunia. Lalu para isteri beliau berkumpul di sekelilingnya. Safiyah bin Hayy berkata, wahai pesuruh Allah, aku suka sekali sekiranya akulah yang menanggung sakit engkau ini. Lalu isteri-isteri baginda yang lain melirik ke arahnya. Rasulullah SAW sempat melihat tingkah laku mereka. Rasulullah SAW bersabda kepada mereka, berkumur-kumurlah kalian. Mereka bertanya, untuk apa kami berkumur-kumur wahai Rasulullah? Jawab Rasulullah SAW, karena kalian telah menjelingkan ke arah Safiyah. Demi Allah, ia telah berkata benar. Sanadnya Hasan, sebagaimana dalam Al-Isbah, dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad. Itulah kisah-kisah tentang kehidupan Rasulullah SAW dan kehidupan para sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Rasulullah SAW melarang bagaimana kita menfitnah saudara sesama Muslim dan menghina atau merendahkan saudara sesama Muslim. Jadi untuk itu, mari kita sama-sama niat mengamalkan dan menyampaikan kepada ahli keluarga kita, sanak famili kita, kaum kerabat kita, tetangga kita dan umat Rasulullah SAW. Kita tutup dengan doa, Subhanallah wa bihamdihi,
Subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.